ngoshwerwe Kellen wanje aino nashaha yawe yashika Kellen munywano wanje ninkoraganya naye ngoshwerwe aino Kellen wanje yashwerwa nakushwekise shagama yaranga iroko shwerwe kakazino tukunda nakushwekise shagama yaranga ahandi n'ahandi hagumire nakushwekise shagama yaranga embabazi z'umujuni kwanzi kugumye nakushwekise shagama yaranga mcamurunji ninkuraga nakushwekise shagama yaranga urende bose barakonga kandi cyo munda kiwe mu rugo iyo bakonye tukaza n'abasaza babo n'abase wabo inga tuzigabana Imana bahe mugisha abakobwa bashiki banyu Imana bahe mugisha manya tuzigabana je ngashemererwa iyo mwe kudashwaza joyi ako sibe byose kujya kure joyi mwayinga joyi Imana ngo mugisha n'inama ziba nibabora Yesu bamufashije ibyabo abipira bipira Imana igunde yo muhanga joyi Imana guhereza umugisha nshuti yanjye munywano wanje eshtwatana warenga reka nkushyike kakazi kuzunde ngambe ninda kutyana bashweza kabafunza Kellen wanje iyo koyombeke munywano wanje nani nkushabira amagaraga joyi Kellen kanikoraga irokorokoke kabutosha Kellen wanje akunda namukama numurokore murunje muno wowe kutajya mu rugo rwa nene ujye mu rugo rwa kamata ujye mu rugo rwa ncence urugo rwawe rukaguma ruhari wibare kurinda ibintu bya mugenzi wawe wibare kurinda abana ba mugenzi wawe wibare ukorora n'abana butabyaye wibare ukabashyingira none uri dore yohendera abawe Imana ikumbe umugisha nta kibaye muhaye ebare kumurutunga kanje iba n'umutabano wanjye ndebora umuharani wishe wanjye nanjye bahereze ntabwo nakurinde kandi akora icyo kutangaza mwakanyaka nakangana nimwe birakora amafuza kagakuko kinijya gukora tunge umwanya uje wajya kukerezento umwanya bibone saba ni bahita bantu mwena n'abasima mwena bwo kwijaha n'abasima bwo kundekege kagumaho n'abasimira kimwe mbene jo ente yanjye nanye nakuhasi ninginga konka je ikambe niwe nakereza sininginga ina hanyuko yote yawe kandi nimanya kutokera muhanda ukaza kubyakira niza kuronda uburyo kwishyira kuko vuba sinige ntabwo ndi butinde kuruzinda cyane sinige naza gushakira inka n'iguhereza ari he ubwo menya ko ngo ni kutele mu ntoki yicaye mu neza numva dahari iyo niyo wari uriyo Imana igumugisha ndakukunda ndakwibanjirije inka ariko nagusabye guhereza sinige ngo sinige ngo guhereza inka mushiti wanjye wibare inshuti yanjye wibare menya kazoreni mutsubira amashyabiri uyu munsi ufite amashyaka atuma guhereza umugisha hariho amashyabiri ahangaha hamwita ifite ubwatsi buteye buto iyo ni imirimo myiza ikoze ugaruraho urugo rwase ukagarukaho wibare sinige ugashyira abasheja mu hayina ntabwo nyakwiga bwiza sinige nasheje none ntabwo iki kindi kamuhereza icyo ukunda kuri inshuti yanjye cyane ukunda inka kandi umwana ukunda inka abakunda bamubyaye burya urakunda nene na furayini na joyi yewe umwana dushingira kakibaye Imana ikubakira utarashika iyo ujya nigenga muhaye inka nyagutabara ariko aramuzi tumarangiye kuboda abo yakoranye nabo ntiyigeze yikize n'imwe hari urubanza wabonye mu mugabo hari uwaje abanja nawe kandi nubwo yanaba ngo
ni akarenze ziri kuboda gashika ibishoboka yuko tubanye nawe akoze mu izeni arumva ikitwise je ubwanje jo muri yamaye namwe nabo ndi gutwere muzani wanyu umugore wanyu mutwere yewe wakwe amerezine yatahi muko none munazi yo gushimira umukobwa nta kibazo afite yashatse ahendeye neza nta muntu n'umubanja bizinesi yazikoze neza zibe zinyiza abandi zose yazikoze neza rero sinigega okemera kwiyaburi uwaguma mukayabona bakusima okemera wabahabura uwabatengeneka abana bakura every munceceri niwe n'abakumani ngurukunda kuko baracyo kucereza bishi Ni muhayinga yes namwereke no burya akurata iwankuratsire no kubyagenze atmushoye mu matemo wiremye ko campaign ifite mushajanze ndetse tena kwantete yaje kuheza kandi mawuzi nanye nayiwe hona nende zonga abantu bahane kwema kushira nende nanye tabhana mwena kusimra hunka menye chakari hona nini ndagushima cyane tagushima Imana yibarabishyize kuri iki kuko nawe niko gukoreye abantu yo azagushakira imana iguhereza nako ndayiguha aha ndatumsira ezeni ndandiko namwe ezeni y'amanyaro kwenda yona kabare Nityo kwawe nasimira ruhanga mwebazo rumwana wanjye ukansha bene ya wisho nagikwere very good Imana kwezi mushi n'uri Steven aguhaye kajibana wibari pateni hundi rana gasimo neza wibari wewe nagutahi gukwe nagutwereye sente no twabye bagutwereye ntwaye inka aha nanjye ndi umwana mu rugo nshimye Imana cyane nshimye Imana ikoze ubukwe sinigenga Imana igumugisha Imana ikugiriye neza wibare bari wagize ubwoba ariko ngambe kadonde nakatagomba ngambe bona nakatukane mushwahili nakamutunguza reveranda mparanga na jamusi kamugisha abona bamuza beshenkazi meborosi wewe barudatera wewe barukwicheza twekundra mko ngayiko wanye nikusima akakweza musha yachikora nacho kakachekele kireni hangana yeba yutwa tuganira tangako kandi yabishikiriza ikintu kushaba cyane tanakuhereze orada set utanchara uje kuhereze kakakuruchi wowe n'umugabo wawe nimwamo muje guca mu irembo musanze bahereze ngere ku magambo yanjye nawe namwaruka gende mu murinde neza nabo bategeka kumurinda namo muri kunda muzamukunda kuko n'umugore wanjye Imana ibafashe bahereze urugendo rwiza bahereze n'ubukwe bwiza bwakiba Imana irukuki indi ntabwo nabishobora urugendo rwiza utangire neza waranyubakiye kakibarira nanyubakiye kakibarira nkoreye ibintu byo ntashobora kumenya none Imana igenda ikubakiye nk'uko wanyubakiye buri kantu ko wankoreye Imana ikagukorera buri kintu cyose icyo wakoze Mana y'umwijuru n'ububaho uzangororera umwana kumukorera nk'uko yankoreye kakiba sinzi umugisha abakozi b'Imana baraho ndabinginze n'abanyasenge bo Kakibare ngize umugabo wa Kakibare atera intambwe agenda afata Kakibare mu ntoki muze tubasenge umugisha banywana bake